Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 3 akan menampilkan roleplay tentang batuk efektif pada perokok aktif. Saya Desti Permata Suryani sebagai istri pasien. Saya Jason Hamdani sebagai pasien. Saya Rian Faryawan sebagai perawat. Saya Khadijah Rifyanti sebagai adik pasien. Dan satu lagi Salsa Sabila sebagai anak pasien. Saya di sini akan menjelaskan kasusnya, yaitu seorang pasien bernama Tuan Aziz berumur 30 tahun datang bersama keluarganya ke Rumah Sakit Dr. Soekarjo pada tanggal 29 Maret 2022 pada pukul 9 pagi dengan keluhan sesak pada dadanya dan pasien mengatakan batuk berdahak yang disertai dengan darah. Saat diperiksa, terdapat sputum yang kental dan pasien tampak tidak mampu mengeluarkan sputum tersebut. Suara napas pasien terdengar ronci, pernapasan 25 kali per menit. Saat diwawancara, keluarga pasien mengatakan bahwa pasien adalah seorang perokok aktif, sulit untuk tidur dan sering bergadang. Nafsu makan pun pasien menurun. Pasien tampak lemah dan lebih kurus dibandingkan sebelum sakit. Selamat malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan duduk Pak, Bu. Bisa duduk Pak? Bisa Pak. Oh iya, bagaimana Pak, Bu? Ada yang bisa saya bantu? Ini Pak, suami saya sakit. Oh, kalau boleh tahu sakit apa ya? Dan sebelumnya Bapak bisa sebutkan nama, umur dan alamatnya? Baik Pak, nama saya Aziz Pak, umur 30 tahun, alamat dari Ciawi. Kenapa Ibu? Bapaknya? Bapak bisa sebutkan apa aja Pak? Ini Pak tuh saya tuh sesak, terus batuk-batuk Pak sambil batuk berdarah gitu Pak. Oh, selain itu apakah ada keluhan lain Pak? Tidak ada Pak. Tidak. Iya Pak, suami saya tuh semenjak batuk ini ya, terus suka gadang juga jadi sulit tidur gitu Pak. Itu kenapa ya Pak? Mungkin karena batuknya tersebut jadi susah tidur gitu. Iya nih Pak, kakak saya juga emang dari mudanya udah perokok aktif. Jadi susah kalau jauh dari rokok. Kalau satu hari aja bisa habis 2 bungkus. Nah, udah gitu tuh sekarang tuh kalau makan tuh kayak menurun gitu. Jadi kan waktu itu mah sering gitu ya makan ini mah enggak gitu Pak. Oh, Iya, saya juga lihat kakak saya sekarang nambah kurus dari sebelumnya. Mungkin istrinya kurang memperhatikan suaminya dan anaknya juga dititipkan oleh saya buat ngurusnya. Soalnya dia sibuk kerja Pak. Kok kamu gitu sih? Iya, saya kerja, tapi kan saya tetap memperhatikan makanan suami saya. Kalau memperhatikan kenapa si kakak saya bisa sakit? udah Bu, udah cukup kasihan bapaknya. Baik kalau begitu saya akan kasih tindakannya ke bapaknya. Saya kebetulan membutuhkan satu orang dari keluarga, boleh siapa saja? Saya saja yang menangani suami Oh, saya. baik. Saya minta kerjasamanya ya Bu. Hah? Si bapak kenapa sih Pak kita kesini? Iya ini Bapak, Bapak kambuh lagi penyakitnya nak. Oh, terus kita gimana sekarang? Gini aja, kamu sama Tante di luar dulu aja, Mama mau nemenin di Bapak ya. Oh iya, semoga bapak baik-baik aja ya Pak. Amin. Oh iya Bapak, sebelum Ya sudah Pak, saya keluar terlebih dahulu ya Bapak. Oh iya Bapak, sebelum tindakan dimulai, apakah Bapak bersedia? Iya Pak. Baik. Saya siapkan alat-alat terlebih dahulu ya Bapak. Baik Pak. Suami saya ke Tante. Iya, biar Kita mau Pak. Oh iya Pak, kan suami saya kalau tidurnya gini suka sesak ya. Yes. Boleh dikatakan saya nggak biar posisinya duduk? boleh? Bentar boleh? Bapak masih sakit dadanya Pak. Iya. Kalau begini gimana Pak? Silakan. Iya Pak. Saya temanin TV-nya saja. Iya. Bapak, posisi giginya ditarik aja ya. Sama suami saya kedinginan. Iya. Oh iya Ibu, Bapak perkenalkan terlebih dahulu ya. Nama saya Rian Faryawan, perawat dari Poltekkes Kampus Tasikmalaya. Nah kebetulan saya berdinas dari pukul 7 sampai pukul 2 siang. Oh iya Bapak, apakah Bapak siap diberi tindakan?
Iya Pak. Siap. Nah, tindakannya membutuhkan waktu 5 sampai 10 menit ya Pak. Iya. Dan untuk tujuannya agar dahak yang ada di tenggorokan Bapak bisa keluar ya. Iya. Dan untuk tempatnya di sini saja. Baik, saya siapkan alatnya terlebih dahulu ya. Iya Pak. Masih sakit. Iya. Oke, baik Ibu, sebelum tindakan dimulai saya akan menjelaskan prosedurnya terlebih dahulu ya. Nah, nanti bantal ini saya akan meletakkan di bagian perut Bapak. Nah, Bapak nanti dalam posisi duduk saja ya. Iya Pak. Nah, nanti saya akan taruh handuk sehingga bentuk melingkari perut ya. Nanti Ibu pegang ujung belakangnya. Pak, baik Pak. Baik, bisa dimengerti? Dimulai ya Pak. Bisa dimulai ya? Oke Bapak, silakan duduk. Untuk posisinya Pak udah nyaman Bapak? Udah Pak. Udah. Baik Ibu. Silakan pegang Pak. Ibu bisa dipegang? Ya. Enak ya Pak. Iya. Nyaman Bapak? Udah. Ini harus kencang. Iya, pegang kuat-kuat ya Bu. Baik. Oke Bapak, sebelum dimulai boleh minum terlebih dahulu. Pak. Air hangat ya. Nah, saya di sini akan melatih napas dalam Bapak terlebih dahulu ya. Nanti tinggal ikuti instruksi dari saya saja. Oke, Bapak nanti tarik napas ya. Tarik napas dalam-dalam, nanti ditahan, nanti keluarkan dari mulut ya pelan-pelan. Bisa dimengerti? Iya Pak. Baik. Oke, Bapak bisa tarik napas. Lalu tahan. Terus buang pelan-pelan. Oke, Bapak bisa tarik napas lagi. Tahan. Oke, buang Pak pelan-pelan. Oke, Bapak bisa tarik napas lagi. Tahan. Bisa dibuang Pak. Nah. Oke, Bapak bisa tarik napas. Tahan. Oke, dibuang Pak. Nah, ini yang terakhir ya Bapak. Bapak bisa mengeluarkan dahaknya pada saat tarikan napas terakhir ya. Bapak bisa pegang. Oke, Bapak bisa tarik napas. Tahan. Oke Pak, buang. Oke, bisa dibuang Pak dahaknya. Udah Pak, udah. Baik, saya simpan dulu ya. Baik Bapak, Bapak bisa mengelap mulut Bapak sendiri apa mau saya bantu? Boleh Pak. Saya sendiri aja. Oke. Tapi Bapak ngelapnya satu arah ya, misalkan kayak gini satu arah gitu ya, jangan diputar-putar. Nah seperti itu. Baik, boleh simpan di sini. Jadi Bapak silakan dulu. Oke, silakan dibuka saja Bu. Buka aja. Ya. Untuk batannya kembaliin saja Pak. Iya. Saya rapikan dulu ya. Pengambil dulu. Oh iya Bapak, untuk posisinya apakah sudah nyaman atau masih ada ini lain yang dirasakan? Ini Belum Pak ada lagi. sedikit tidak nyaman Pak, masih terasa sesak. Oh masih terasa sesak. Gimana? Baik, silakan mengecek suara nafas Bapak terlebih dahulu ya. Iya. Bapak sakitnya di sebelah mana? Bagian sini Pak, tengah-tengah. Baik, saya dengarkan ya. Bapak coba tarik nafas. Buang. Coba tarik nafas lagi Pak. Buang Pak. Oh iya Pak, gimana suara suami saya, suara napasnya maksudnya apakah normal atau tidak ya Pak itu? Tadi setelah saya cek itu suara nafas Bapak itu ternyata tidak normal atau bahasa medisnya itu ronci ya. Dan saya tadi udah hitung ya frekuensi nafas Bapak, ternyata sangat cepat pernapasannya, yaitu 25 kali per menit Bu. Oh iya, tuh Bapak makanya jangan ngomong terus. Ih, Bapak, bangun sih Pak.
harus ini ya, pada istrinya. Itu juga kan demi kesehatan bapak. Gitu. Iya. Baik bapak, saya akan membereskan alat terlebih dahulu ya. Oh iya bapak, tindakan udah selesai ya. Apa bapak masih ada keluhan lain? Tidak ada Pak. Oh tidak ada. Baik ibu, bapak sebelum saya tinggal apakah ada yang ingin ditanyakan terlebih dahulu? Baik, kalau nanti ada suami saya ada keluhan, saya harus ke ruangan keperawatan atau gimana ya Pak? Oh iya, ibu nanti tinggal panggil saya aja ya ke ruang keperawatan. Ah, baik. Di sebelah mana itu ya Pak? Nah, misalkan dari sini lurus aja, nanti belok kanannya paling ujung itu ruang keperawatan. Ah, baik. Bisa dipahami? Bisa. Bisa. Nah, kalau enggak bapak atau ibu bisa pencet bel yang ada di samping bapak ya. Ah, baik Bapak. Ya. Apakah ada pertanyaan lain ibu? Sudah cukup Bapak. Oh sudah cukup. Baik, saya tinggal dulu ya. Semoga bapak lekas sembuh ya. Selamat beristirahat. Amin. Makasih ya Pak. Iya, sama-sama. Ya. Ibu, Pak, pamit. Iya, Assalamualaikum. Sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya bu, silakan masuk. Silakan duduk. Ya Bapak. Bapak mau tanya kalau untuk tindak lanjut suami saya itu gimana ya Pak? Oh, untuk tindak lanjutnya untuk saat ini menurut catatan keperawatan ya bu, diharuskan untuk dirawat inap dulu agar kondisi bapak bisa terkontrol gitu. Baik. Untuk nanti saya kasih makanannya itu harus apa aja ya biar tahu gitu supaya tidak terlalu sesak badannya gitu. Oh, untuk makanannya nanti saya kasih tahu ya ibu. Nanti juga saya akan memberi makan bapak sebelum minum obat. Nah, nanti besok pada pukul 10 saya akan kembali ya. Ke ruangan saya. Iya, akan memberi makan sama memberikan obat kepada bapak yang sudah diresepkan oleh dokter ya. Baik Pak. Bapak terima kasih ya Pak. Iya, Izin pamit. sebelum pamit apakah ada yang ingin ditanyakan lagi? Sudah cukup. Baik.